Ang Katoliko dunay Catholic cemetery. Wala pa gyud ko nakadungog nga ang uban relihiyon dunay sementeryo. Tangi. Ang Katoliko dunay Catholic cemetery. Wala pa gyud ko nakadungog nga ang uban relihiyon dunay sementeryo. Tangi. Ang Katoliko dunay Catholic cemetery. Wala pa gyud ko nakadungog nga ang uban relihiyon dunay sementeryo. Tangi. Ang Katoliko dunay Catholic cemetery. Kamo wala. Pagtukosan mo. Nasa ayot to. Nagbinahot man ni sa ayot niyon siya, nako na siya nahuman kurso. Unsa may kurso nahuman ni Muyot? Pilot. Unsa nga pilot? Pilot lubi. Kaming mga Katoliko mo'y nagbuhat sa bersikulo o kapitulo. Dapat magpasalamat mo sa Katoliko. Was ligaw. Unsa may gahuman nila? Kaming mga Katoliko mo'y nagbuhat sa bersikulo o kapitulo. Dapat magpasalamat mo sa Katoliko. Was ligaw. Unsa may gahuman nila? Kung walay Katoliko, dili mo tungha ang daghan relihiyon. Was ligaw. Unsa may gahuman nila? Sa kasulatan, ang cross gahom sa Diyos, binuang sa wala maluwas. So naigo mo, butangi. Was ligaw. Unsa may gahuman nila? Ang relihiyong Katoliko, muna ipundok sa Ginoo. Busa, magpasakop mo, dili magpakaigay sa ulo. Was ligaw. Unsa may gahuman nila? Sayang imong pagkareliyoso kung ang imong relihiyon tinukod og tao. Was ligaw. Unsa may gahuman nila? Nagtukod ang Ginoo og simbahan. Nagtukod bud mo. Was ligaw. Unsa may gahuman nila? Sayang imong pagkareliyoso kung ang imong relihiyon tinukod og tao. Was ligaw. Unsa may gahuman nila? Butangi! Gusto mo bago. Alagay. Magsimba mo. Amen! Niingon ang Ginoo, aduna ko sa katorel. Mao lang Katoliko, dili kamo. Was ligaw. Unsa may gahuman nila? Wang, unsay tawag nimo kung usa ka lalaki nga gwapo unya usa ka babae nga gwapa nag-uyab. Nag-uyab. Unsa may tawag nila na? Tadhana. O ang imong mauyab si Ibana Alawi, unsa may tawag niya na? Himala! Marami kang panswang ba? Nagsabi dito sa iyang kuminswang, Idol, nalilibang kami sa'yo. Tinuod ya? O, tinuod kayo, Wang. Ano sa Bisaya, Wang, katong, Idol, nalilibang kami sa'yo. Unsa man sa Bisaya, imong pagsabot, ana? Idol Wang, kalibangon magtanaw sa imong naong. Niingon ang Ginoo, aduna ko sa katorel. Mao lang Katoliko, dili kamo. Was ligaw. Unsa may gahuman nila?